Selamat sore teman-teman. Apa kabar hari ini? Hari ini saya ada di luar Manumian, di hutan bebas. Tepatnya di lokasi Pihalawari. Ini di Manumian, sama di wilayah Manumian, Desa Manumian, Kecamatan Diboki, Ciaupling. Kenapa dinamakan Pihalawari? Kalau translate-nya ke bahasa Indonesia itu kira-kira penjala manusia. Penjala bayi seperti itu. Tapi orang seperti itu. Saya juga belum tahu. Tapi ini dengan cerita. Tempatnya lumayan seram ya. Tapi indah ya. Kalau kita sendiri, nanti ada godaan. Tapi bagus. Tapi cukup jauh ya dari